Bonjour, bonjour zot tout, koman i lé ? Toujour avèk in gran plézir ke mi retrouv azot, kom dabitid, pou parl de kuizine nout péi, La Rényon, sa ki fé isi. É zordi, nou va fé dé zariko rouz avèk sosis. Donk, pou sa, mi va pran dé sosis antièr ke mi va mèt a frit bien roz dan in marmit. Kom zot i voi la dsi, néna in takon luil, mé apré, mi tir, in, mi lès pa luil dedan. Épi, si ou sa fé frit sosis san luil, sé in pé konpliké. Néna i ariv a fèr, donk, dan bann poêl i kol pa la. Apré, lé pa parèy, le gou. Alor, nou va lès la marmit bien shofé kom k'i fo. Nou va azouté dé zoignon andan. É lé zoignon, nou va fé bien revenir. Zot la vi ke moin la anlèv luil dedan, in, donk moin la anlèv in bon paké, in. Épi lé zoignon, i gingn pa tro fé frit dan sé bann ti marmit la, si la poin in ti pé luil andan é le fon, in, lé in ti pé griyé dan la marmit, sé la fritir dé sosis, in, le polésé sosis la, li la rann, li la noirsi lézèrman la marmit, in, i déranz pa, de tout fason, sé in afèr lé konpri dan le sistèm. Alor, lé zoignon, va falloir nou de lay, du poiv, épi si ou vé mèt in morso de zinzanm dedan, si ou mèt in ti bout de zinzanm, i va falloir nou osi de la koriandr ke nou va azouté a la fin pou doné in pé de gou a se pla la. Zot la vi ke moin la razouté de lay é du poiv ékrazé. Mi fé bien revenir lé zafèr dan la marmit. Mi lès ali bien, bien frit, bien, bien kroustiyé in ti pé, de fason ke li rann bien son bann zarom. Atansion avèk lay, in, lay, i fo pa tro, tro, tro fé frit ali, tro, tro griyé, parske apré, li néna tandans a avoir in ti gou amèr, lé dézagréab dan le pla. Kan nou la fine fé frit ali la, i rès anou pli k'a azouté in ti pé de kurkuma, in, nout safran an péi, é kom i di souvan, éséy de rodé du bon kurkuma, in, i vann isi a La Rényon, i fo rodé bien loin, donk zot va itilizé sa. Épi, mi va, kan nou la fini komsa la, si zot na in ti bransh de tin, zot i pé azouté dedan. Mé moin la pa azouté le tin, puiske lé sosis lé déza asé parfimé avèk du tin andan, sé dé bone sosis. Alor, mi azout lé zariko rouz. La, moin la itilizé dé zariko rouz sèk, mé pa vréman sèk, puiske moin, lé zariko ke moin la itilizé la, sé dé zariko rouz, té pa tro, tro sèk, té semi-sèk, in. Donk, nou pé itilizé dé zariko sèk, bien fé bouyir. Néna i mèt lé zariko tranpé la vèy pou fé kui, kom in pé le gro poi. Mé moin, sé zariko la, kom li té kui bien, sé zariko péi, bin, li lé asé tann kanmèm. Donk, la, moin la pa lès tranpé la vèy. Donk, nou lès lé zariko rédui, nou azout in ti pé dolo dedan, si lé pa tro, tro, si lé in pé sèk, in, parske défoi, kan nou fé kui lé zariko, nou na tandans a lès séshé in pé la poin sos. Donk, moin la azout in pé dolo. Dolo, i fo azouté toujour dolo sho, in. Azout pa dolo fré andan, parske i arèt le kuison, apré, i repran le tan pou redémaré. Nou va fé bien bouyi lé zariko, in, é nou azout lé sosis antièr andan, sinpleman, é apré nou va kouvèr, nou va lès bien, bien bouyi ansanm, bien rann son ji, sé zarom andan. Lé sosis, moin noré pu koupé, mé lé pa tro konséyé de koupé lé sosis pou mèt andan la, in, parske si zot i koup lé sosis, nora tandans a gréné in pé. Apré, zot va dir amoin, i dépan dé sosis, mé mi pans ke lé pa tro, tro agréab. Donk, i fo fèr kom moin la fé la. Donk, lé sosis la bien bouyi avèk, é moin, moin la azouté, an fin de kuison, moin la azouté in pé de koriandr andan. Alor, la koriandr, kom i di souvan, sé in afèr i konsèrv pa ditou kan zot i ashté fré, amoin ke zot néna la kour, zot néna le pié, zot i pran, zot i koup dé, troi bransh, zot i mèt dedan. É moin, défoi, mi itiliz osi la koriandr ke mi konzèl ali bien sèk la, é kan moin la bezoin, mi pran in pé, mi mèt dedan, parske pa souvan nou néna sa sou la min. Nou fé bien bouyi ali ansanm, é sak i fo fèr dan sé zafèr la, i fo lésé kanmèm in pé de sos, in, parske lé jan i fé tro sèk, lé pa tro, tro gayar. La, kom zot i voi, kom nou la fé, kom moin la fé la, lé sosis lé bien roz, bien rann son ji a lintérièr, la koriandr lé avèk sa, le poiv, le lay, é si zot néna in ti morso zinzanm, zot la mèt dedan, i devien asé gayar. Sa, sé in pla ke nou manz avèk du ri sinpleman. Mé néna i vé manz avèk de pin, mé moin, mi manz avèk de ri. É kom sé la sézon mang la, kom i mèt se zafèr-la an lign, bin, in bon rougay mang avèk, ou sinonsa, in bon sos piman avèk sitron dedan. Zot i kraz bien sa é le repa lé déza paré. Dayèr, moin la fé de la sos sitron, tousa, zot i sa rogardé, lé sur la shèn. Voilà, mi di azot, tienbo, séré, larg pa. Mèrsi azot d'avoir suiv rosèt-la. Ni artrouv.